hotelowe i nie ino hobiki. Już dawno ślęczą, jak ci sam być prawym i porządnym, kej sam miarkuja i że idzie coś ich habnąć, pichnąć i żaden tego nie przyfiluje. Najsto nie pierwszy to już roz we moim życiu, próbowałem na łączo z moich ci tam wywczasów we gorkich krajach pichnąć coś ich ze hotelu. No nie róbcie takich głupi fresy, mogę się z każdym wetnąć i że wy wszystkie, tyż to już kajsik i kejsik robiliście. Co tam śleciało do tasi? No rychty toaletowe, bademantel, a może i lamparze lampenschirmem, kugelschreibruma, pisokoma hotelowymi i na papierze firmowych hotelów mógłbych 500 razy przepisać na ten przykład Stary Testament. Jednakowoż ostatnio chciałem ci habnąć takiego modernego drinka, sznapsa, że przydowkoma. Nie byda się wymawiać, bo hotel, niechaj ta biblijno szlanga wodził mnie na pokuszenie pod postacią uczciwego baru. Honesty bar, we dębiannej obkładzinie. Czemuż tramskie hotele eksperymentują na ten szimel ze naszymi Filipami? Po jakiemu nie mogę tam stoć jeden istny wesztram weźcie i wtory rychtuje ci te nopitki ze prawego baru, ani skorzy kasieruje nos na szkandaliczny bytra, tak ci to zawdy bywało. Zizdym przeca, który ganz einfach do teroska fajniście funguje. Ale nie! Teroski te moderne gasthauzy muszą pokazować, że no wszystkim bezuchantom fest dufają. Są my przeca ludźmi kulturalnymi, wymagającymi, ale i uprzejmymi, moreśnymi bezuchantoma i że zachowamy się zawdy jak przynależy i zapiszemy we srogim hefcie, takim buchu, co też ci to my w tym hotelu wysłepali, bali hej ci żaden tego nie sprawdzą. Toż to jakieś ich fouglowanie. Nic ci przeca tak nie pobudza naszego wnętrznego złodzieja, pichoca, jak ten hotelowy bar bez obsługi, bez bedinungu. To genau tak, jak wtrzepuzić tustofetowno łowiecka do klotki głodnego lejwa i powiedzieć mu szykownie, ale być ty naisto moreśny. A jednakowoż blank, tak we przypadku kastli na cajtungi ze sportkastą, taki na banchowach, kajsik w naszej gryfnej Europie. U nas tyżsi to kajnikaj bajstlowali, co stykło 2 dni, co by te kastle byli kajsik już w Eisenhandlu, szrot a bladze. Właściciel hotelu bierze się nasia srogie ryzyko i oczekiwo, co nam tak pochlebi te jego spuszczanie się na nos i że wynadgrodzimy go teli super honorowym zachowaniem i znajdziemy się moreśnymi. I to ci jest fest dziwoczne, bo przeca wszystkie insze krumty i gorzoły we izbowym kilszanku, odlecy jakich ci tam obrosków na ścianie, potuni kocher i einfachowy trochner do włosów, jeśli na fest przyprzągnięte, przychycone. Nie ma to bez przyczyny. Podług ich niego roztomajtego rurowania hotelowe goście, wszystkie te międzynarodowe frice są po jednakich piątach werte zaufaniu, spuszczeniu się na nich, co te ci kleptomany insze złodzieje. Każda rzecz ruchomo nadowo się na pamiątka ze wywczasów we gorkich dziedzinach, jakiś ich Aschenbecher, zegowecek, rolka szajs papieru, lacie i co tam jeszcze jedność w tym hotelu. Ludzie, w którym by się ani nie śnił chab we sklepie, we jakimś tam sztrych, czują i że muszą to zrobić razinku we hotelu, we gryfnym, latowym gasthausie. Pisał ci mi jeden kamrat i że we Melbourne chycili kejsik istnego, który ugibał się pod wogą 2 polstrowanych skórą zesli, ze którymi wylazował ze hotelu. Zapytany, co tyś ci wyrobią, odpowiedział ganz einfach. I że bierze się do dom i tela. A mnie się sam teroski wspomniała moja pierwsza rajza na wywczasy do Rumunii. Było to rok po naszym wiesielu, jak wykludziliśmy się ze moją Elzą do miejscowości Mangalia. Z nami do kupy rajzowało mocka handlerzy, którzy tam smycili roztomajte mazidła, Nivea, witamina B, wyrfle Bimsteinów, kiedy już przyszło nam kludzić się nazad, a handlerze cołki swój towar już cyganom skalili, za 3 babami pogzuli kamer zofy i zbędne dziołchy, które tam bedinowali. Napoczli wrzeszczeć, że te 3 nasze polskie Anglii
flery, takie ci szlajer oile zachachmęcili, pichli ze ich izbów 2 albo 3 handtuchy. Po srogim larmie pokazało się, co to była prawda. Abo inszy fal. Jechali my ze Elzą ze Wiednia bez Klagenfurt do Italii. Tamci w tym Klagenfurcie zrobili my tako cygaret pauza, a wszystkie drap pofertali do najbliższego Haźlika. Zlodli my taki przy Landhausie między Alterplatz i Heiligengeistplatz. Za ten hazik trzeba było zabulić 10 ichnych w tynczos ceskich groszy. Ale znodli się mądroki, że kiedy jeden wciep do kasty ten klepo, a rest wlazował zarają. Tela co nie szło zawrzeć za każdym dźwierzy. Mało zaha, a wiele uciechy dla każdego. Ale to było dawno. Nieprawda, teroski to już jest blank inakszy. Eźli dyć tuż nie są my łone, tam w tych hotelach. Fuglowate i blank nierykty, co spuszczają się na noc tą jej niewachowaną gorzą. To prawda, i że do jakiegoś tam momentu te domniemanie naszej prawości jest se funguje. Jednakowoż moi podszukunki, badani, sporządzane tak po prawdzie na moich włośnych sznapskamratach, pokazują, co już po drugim sznapsie, po uczciwym drinku, sznapsie ogromnucny, bo same my se go naloli. Te granice naszej moralności robią się blanknie ostre i postanowimy, i że skoro te szelne dupki obraubowali na kupa euro, downi marków albo dolarów, za te roztomajte fistaszki erdnuskerny albo insze kekse ze minibaru, to ze naszego względu są mną winowate tako ci srogo, ichnio, sztramsko, krwawo Maryśka, Bloody Mary. Bez toż też można tajemniczo stracili się większością te gryfne cajtungowe sportkastle, co mech ci takie widział i w Londynie, i w Heidelbergu, na tym Franz Józef Bahnhof we Wiedniu. Żol, bo przecież ludzie już chcą ci się zachować porządnie. Jeden mądro, psycholog, Richard Wiesemann, wyfaflał, a było to w takim Zeitungu Times, i że podciepnął ci bukesik na ulicach Edynburga 240 brieftaschów, ze których net poła beznać odesłano do właścicieli. No i więcej sforcali takich portmanei, kaj byli ci dryny fotografie szykownych dziecek. Szumnie? Ino co do żadnegoś nikt ten cołki Wiesemann nie wrajżył pieniędzy. Tworza się, i że kejby tak zrobił, łosposanie badania mogłoby blank być insze i nie by napowaliby, a że taką wiarą we całko ludzkość. A kejsik ci, kajsi we dalekiej Indonezji, we wszystkich szulach i urzędach łozerwżyli setkoma uczciwe kafeje, co by wyrobiać u młodych ludzi taki zwyk prawości i porządności. Szło im ci blank to nie najgorzej i żadnego szkolarza albo studenta nie chycili na szwindlu i oszukaństwie. Ale ze przykrością stwierdzono, co bez płacenia brał roztomajte forszpajzy maszkety jeden taki ci dyrektor szkoły. Jak idzie ujrzeć, ludzie ganz einfach nie postępują, a że tak porządnie, kejm się wydało, co o nich żaden nie widzi. Srogie, cudze Wissenschaftlere łożykli, i że kejby tak przyklejbować nad tą cajtungową sportkastlą taką fotografię opory gryfnych ślepiów, ludzie by 3 razy tela do tych zamelbiksów wciepowali. Kajsik by czytał i takich fal. Rychtowało się wiesieli Wayne'a Rooneya, to taki futbalok ze Manchesteru United. Ten Wayne i jego lipstak Colin ogłosili skorzy, co blank nie chcą od żadnego wieselnika gyszynków, a miastego proszą wszystkich gości ich imprezy, worty 5 milionów angielskich funtów, o przekazanie darków dla takiego dzieckovego lazaretu Clare House. No i zgodni cię wiela pośród 64 chopa sutło groszem, ciepło pieniędzmi. Całkę 4 ludzi, a na liście tych nadpytanych bezuchantów byli same ino fuzbalorze milionery. No i innych wiela też ludzi, którzy depcą na pogrzeb, boczył o próśbie, co by nie przychludzać kwiatków, ale blank przepełminął o drugi, co by dać coś na inszy cel, na dobroczynny. W tym hotelowym i zbędnym barku bez łocha mżyk człowiek szpana, ale zaroski ślecieli symie wszystkie wątpliwości. Jeśli w tej ze obsługi nie będzie musiał zamie buli ze swojego gehaltu za to, co sam ze moją starą wysłepał, jeśli nie odbije się to
na moim życiu wiecznym, przeca każdy chce pójść do nieba, chociaż w nie nie wierzy. A tak, co by powiedzieć na prawie, główne moje zmartwienie sprowadzało się do tego, jeśli mnie przycapną, albo nie. Uda się cytnąć, albo mnie hycą na cygaństwie. I na ostatek to akuratnie zmusiło mnie, co by się wrócić nazad i rychtycznie genau wypełnić heft, w którym się wpisowało wszystko, co człowiek bez te 2 tydnie wysłepał. Żadne ci tam wymarkowanie sprawki, poczucie uczciwości i na strogach nobojączka przed blamierującą sytuacją. Miarkuję, że to jest fest żałosne. Wszystkie wy, zażarte hotelowe langfingery i złodzieje, proszę, wyboczcie mi łoni. Eugen z Pnioków.